Pero. Ja, muklan, džala? Ja. Nejse, amen hari po hari te počmina. Šta? Ko Suretun Nisa, štarto sura siem, 17-to ajeti avdive, inšallah. Jekh tare šuže ajetija taro Kurani azimušani, em but jasna ajetija taro Kurani, kova amenge but bukja ka razjasninen, to jest ka anen amenge nevipe ko amaro džandipe, ka uništinel odova purano džandipe avdive. Inšallah, ajetija kova avdive ka stabilizirin kerel amaro džandipe neštoja so celokupno dživdipe dživdingem, agjaar vakerdo, me sar so vakerava agjaar hovavne džandipaja. Avdive isi amen čačutno džandipe, avdive isi amen Kuraneskoro džandipe. Otked ka avel akava kitapi, so ka kerel? Bejjine, Suretul Bejjine. Otked ka avel akava kitapi, ka odvojinel o čačipe taro bičačipe. Eke avdive da, akala ajetija ked amen ka čitina len, akana ka odvojinel amenge o čačipe taro bičačipe. Šaj li te počmina? Šaj. Šaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende nek ovel, inšallah. Inšallah, e Kur'aneskoro hidajeti upral amende nek ovel. Ja Rabbi, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka čitina, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka haljova, hem ker amen odolendar koj o Kur'ani ki praksa ka ana, jani lea ameli ka kera. Džemati muslimin, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Panda jekh puti arakhlovaja amen amare proekteja, kova avdive ka stretnina amen anglal amaro dživdipe jekhe duje ajetensar, ili pa avdive amaro kalbi ka ovel svedoko taro but šuže ajetija taro Suretun Nisa, to jest štarto sura, 17-to ajeti. Odoleske da sa amare phrala so pratinena amen taro socijalna mreže, za te haljoven amare časija, kola tane anavkerde sar čitingjan li o Kur'ani, halilen li o Kur'ani, eke neka phraven o Kur'ani ko Suretun Nisa, taro Besim Korkut, mislinava 80-to strana, Besim Korkut, 80-to strana neka phravel, soske odova Kur'ani sarinen isi amen kere odola bosanska Kur'anija. Odma, mislinava o 17-to ajeti, ili 17-to brojka, ki odoja strana so ka ovel odova ajeti avdive ka čitina. Sar vakergjem, za te haljoven amare proekti, amare časija, moralno sien, uslovno sien tumare Kur'anja anglal tumare vasta te ovel ili pa anglal tumende te arakhloven, tumen da barabar amensar te čitinen, to jest te dikhen amen soske ili pa kotar čitinaja. Odoleske da avdive vodinela amen o tefsiri taro Zemahšeri, avdive vodinela amen o tefsiri taro Zemahšeri, ka vodinela amen o tefsiri taro Bajraktar Bajraklı, ka vodinela amen o tefsiri taro Muhammed Abduhu, ka vodinela amen o tefsiri taro Fahrudin Er-Razi, em tradicionalna tefsirija ka vodinela amen o Taberi, tradicionalno tefsiri ka vodinela amen o Ibni Kesir, adala tefsiri avdive vodinena amen. Phraven tumare Kur'anja, šaj li te čitina. Prvo arapski ka počmina te čitina, spremna sien. Bismillahirrahmanirrahim. Te dikha O Allah dželle šanuhu, o 17-to ajeti amenge so vakerela. Arapski počminaja, bismillah. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. Ko prevod so vakerela? Čače, إنما التوبة. Čače, o Allah priminela i teuba. Čače, o Allah priminela i teuba. Akate akava ajeti ka objasninel o Allah kaskeri teube, istigfari, jani kaskeri teuba ka priminel. Čače, o Allah priminela i teuba. Salde okolengeri, koj taro lengoro džahilluko, jani jekh gjunahi kerge, jani, على الله للذين يعملون السوء بجهالة. Jani taro džahilluko te kergja nisavi greška, tegani o Allah dželle šanuhu leskeri jekh gjunahi taro džahilluko te kergja, tegani o Allah dželle šanuhu leskeri teuba ka priminel. Ka kerel, jani, o Allah priminela i teuba salde okolengeri, koj taro lengoro džahilluko, aj prvo te čitinav, posle ko tefsiri te khuvav, soske me odma ko tefsiri khugjum, miri greška, izvininen. O Allah priminela i teuba salde okolengeri, koj taro lengoro džahilluko ka kerel, hem sigate ka ovel tari, hem sigate ka kerel, ka avel tari teuba. O Allah lenge ka oprostinel. Znači, o Allah odole manušenge ka oprostinel. O Allah sa džanela hem odova koj dela o hukmi. Znači, o Allah tano odova koj sa džanela, hem odova koj dela o hukmi, ili pa odova koj o sudco. Znači, šaj hem sudco, hem odova koj dela hukmi, hakimi, hakim, o ajeti agjaar završinela. Jani, odova koj tano o sudco. Na džanav dali te čitina o 18-to ajeti, da te šukari te povrzina len. Akala ajeti i povrzime ajetija. O Allah upre spomninela kaskeri teuba kabuli kerela, em tele kaskeri na kerela teuba. Ama, وليست التوبة. Ama o Allah na priminela i teuba, nane te priminel i teuba okolengeri koj kerindor, kerindor gjunahija, znači celo životo kerge gjunahija, hem ked ka avel lenge paše o meribe. يعملون السيئة حتى إذا حضر أحدهم الموت. Znači, ked ka aven paše dži ko lengoro meriba, hem ka vakeren: Akana me pokajinava man. Hem okova koj merela sar kjafiri da, lengeri teuba nane kabuli te ker. Lenge jekh bari dukavutni kazna spreminela pe, vakerela o ajeti. Haj čitinen bosansko, pa posle germansko, pa posle ka iran amen ko panda jekh puti ko romano tefsiri. Osul? Bosansko. Osul? Osul čitinen, ja. Bismillahirrahmanirrahim. Allah прима покаяние само од оние кои учине какво рџаво дјело из лакомислености и кои се убрзо покају, нима ће Аллах опростити. А Аллах све зна и мудар је. Узалудно је кајање оних кои чине рџава дјела, а кои, кад се неком од њих приближи смрт, говоре: „Сад се заиста кајем“, а и онима кои умру као невјерници, њима смо болну патњу припремили. Садак. Haj jekh puti germanski, Kamber ili Nebo, haj jekh, koj bilo tumendar, jekh dženo, ajde, Kamber. Wahrlich, Gottes Annahme der Reue betrifft nur jenen, die aus Unwissenheit Übles tun und dann bereuen, bevor ihre Zeit abläuft. Und es sind, denen Gott sich in seiner Barmherzigkeit wieder zuwenden wird. Denn Gott ist allwissend, weise. Wohingegen Reue nicht von jenen angenommen werden wird, die bis zu ihrer Sterbestunde üble Taten tun und dann sagen: Siehe, ich bereue nun, noch vor jenen, die als Leugner der Wahrheit sterben. Es sind dies, für die wir schmerzhafte Leiden bereitet haben. Ja. Agjaar tano ko germansko, Muhammed Esad, mislinava, čitingjan. Agjaar li? Ja. Muhammed Esad. Jekh taro amare tefsirija, ko prevodija, kova vodinela. Kova vodinela amen. Eke, agjaar panda jekh puti avaja akana ko romano obrazloženie, ko romano tefsiri, em romano čitibe taro ajeti. Čače o Allah dželle šanuhu priminela i teuba. Akana o Allah dželle šanuhu akate amenge ko akava ajeti obrazložinela amenge, to jest vakerela amenge, kaskiri teuba ka ovel kabuli. Jani, nekoj te kergja gjunahi, nekoj te kergja hataja, nekoj te kergja greška, kaskiri greška, kaskiro gjunahi, o Allah dželle šanuhu ka kerel teuba. Jani, odova amen so vakere teube istigfari, ker teube istigfari. Jani, kergjan gjunahi, dža ker teube istigfari. Inšallah, o Allah tiro gjunahi afi magfireti ka kerel. Jani, tiro gjunahi ka oprostinel. Ekana, akava ajeti, jekh taro najjasna ajetija ko Kurani Azimušani, najjasna ajetija ko Kurani Azimušani, hem najprecizna ajetija tari teuba. Pazinen, jani akala ajetija šteminen, sar vakerela pe ola, kalen čekiči em štemali, em ka šteminen ki tumari gozi. Godi. Akala 17., 18. ajet. Nekoj, soske akala ajetija akana ka promeninel amaro džahilsko bidžando pakjaibe taro teubija. Soske amen agjaar barilem amare teubencar. Ker savo gjunahi ka kere, o Allahi afi magfireti ka kerel. Tamam. Akava nikoj na negirinela soske Allah dželle šanuhu tire gjunaheske, tire hatajake, tire greškake nane te oprostinel. Nikoj na vakerela na, ka oprostinel, ama uslovija isi bašo odova oprost tari teuba, bašo odova oprost taro gjunahi. E odola uslovija o Allah vakerela amenge ko akala duj ajetija, Suretun Nisa, 17. hem 18. ajeti. So vakerela? O Allah priminela i teuba, salde okolengeri koj taro lengoro džahilluko ka kerel jekh greška. Jani leskiri teuba priminela. Kaskiri teuba? Okova koj jekh hataja, jekh gjunahi, jekh greška ka kerel, kotar ka kerel, taro leskoro bidžandipe, amen agjaar prevedine. Džahili, značinela taro leskoro bidžandipe, hem o dujto uslovi tano, na samo bidžandipe, palo odova bidžandipe so, sigate ka avel. Jani taze, taze kerdo jekh gjunahi, agjaar me vakerava, na samo me, sa o mufesiri agjaar vakerena, taze kerdo jekh gjunahi, odma ka avel taro teubi istigfari, tegani o Allah čhivela jekh uslov, jani ked o Allah dželle šanuhu priminela tiri teuba. Taro tiro džahilluko, taro tiro bidžandipe. Jani jekh manuš akate džanindor te kergja hataja. Džanindor te kergja gjunahi. Džanindor te kergja jekh greška ko islami, džanen da o Allah dželle šanuhu odoja teuba leske kabuli na kerela. Ko 18. ajeti, odova amenge ispati ka kerel. Odova amenge ka potvrdinel. Jani, jekh gjunahi te kergjen taro džahilluko. Pazinen, džahilluko ko amaro prevod značinela taro bidžandipe. Jani, manuš panda jekh buti na džangla, taro leskoro bidžandipe, taro leskoro nesvesno godi, taro leskoro nesvesnost, gelo kergja jekh hataja, tegani o Allah dželle šanuhu hem uslovi čhivela tari akaja hataja, jani odoja pokajanje taze te uli, znači odma sigate palo odova kergja teubi istigfari, o Allah leskiri teuba kabuli ka kerel. Ama i teuba te mukla te nakhel. I teuba te mukla te nakhel, kova pokasno ka ava te obrazložina, ama te obrazložina prvo akava lafi, soj džahilluko. Zemahšeri ko leskoro tefsiri but šukar prevod dingja ze džahilluko. Vallahi, inšallah, agjaar te lale. Džahilluko značinela manuš kova našti ki kontrola te ikerel pire strastija. Jani, ked o strastija leskiri godi ka stopirinel, ka blokirinel, našti te razmislinel. O strastija doborom zorale, so leskiri godi stopirinela, hem o strastija džana angle, hem kerela odova gjunahi, akaleske vakerela pe džahili manuš. Akate o Kurani Azimušani, ka la taro suretu Jusuf, o prevod, ka la taro Jusufeskeri hataja, leskeri greška, hem javer, javer, kadikad o Allah dželle šanuhu sa upotrebinela lafi džahili, taro odova so leskere, so o manuša našti sine pire strastija ki kontrola te ikere. Jani, jekh manuš te našti piro strasti ki kontrola te ikerel, odova vakerela pe leske džahil. Ja? Ili pa o strastija te ikloven angleder leskeri godi. Primer vakerela pe agjaar. Džahili manuši, manušeske da vakerela pe kova, ked holjanela, i holi našti ki kontrola te ikerel. Tegani i holi vodinela le. Ja, obez. Tegani, obez. Ja, ja, o nefsi vodinela le. Akale manušeske džahili vakerela. Vallah, ked me akava čitingjum taro Zemahšeri, o tefsiri vakergjum. Au, ja Rabbi, pa me sijum jekh taro odola. Sar potrefinela akava. Jani, sarinen potrefinela akava. So, džahili manuš tano manuš kova pire strastija ili pa piro nefsi našti ki kontrola te ikerel. Džando manuš, učimo manuš, inteligentno manuš. Ja, dikhen akale Germancija. Dikhen akala inteligentna manuša. Kana e Germancen lilen primer, estagfirullah, sekogaš len laja len ko primer. Na mangava len te lav ko primer. Ama soske amen svakodnevno isi amen kontakt akale manušensar, ili pa inteligentno manušensar, dikhena da kobor o manuša, učimo manuš, kobor ki pi kontrola ikerela piro strasti. Skoro niki na grešina. Ja, ne, ne, soske doborom učimo so o strasti nane le mogućnost te sovladinel leskiri godi. O nepismeno manuš, sar mande, vallahi ava tumenge so dikhen, sar mande, nepismeno manuš kova amen mislinaja, soske ko džanela kobor sijum učimo, što man o strasti vodinela man, me sijum džahili. Ha, što man o strasti vodinela man, me sijum džahili. Što man o nefsi vodinela man, me sijum džahili. So značinela mo ilimi na savladingja mo nefsi. O ilimi na savladingja miro strasti. Ama ked na, soske akava slučinela pe? Džanena li soske akava slučinela pe? Soske o ilimi tano but harica za razlika taro o nefsi. Len o nefsi jekh bari kugla, hem len o ilimi jekh tikni kugla. Ked šaj odoja tikni kugla i bari kugla te peravel la? Ko bari samo. Ha? Nikad. E ke akate trebela so akana, te i bari kugla o strasti, o nefsi amaro, te i bari kugla, o ilimi lazimi te kerel le pobari kugla taro. Pobari kugla, e tegani, ked ka ovel pobari kugla, so ka kerel? Ka uklopinel e nefse. Jani ka učharel e nefse. Halilen mali akana, phralalen. Zemahšeri odova vakerela ko leskoro tefsiri. Džahili na značinela salde neučimo manuš. Ja, ne, tamam, neučimo manuš, ama zaten o neučime manuše vodinena le o leskere strastija. Bez razlika da save strastija. Primetingjem akava ko amaro narodo. Emotivna. Previše emocije. Soske? Soske nema ilim. Ked nervirinaja amen, i nervoza but poangle džala, za razlika taro amaro imani. So agresivitet uštela but pojako nego li taro amaro imani. Soske? Palem o ilimi falinela. Ked avela ko strastija, amare strastija, strastija kerela pe lafi, akala, bez razlika save strastija ama te kera lafi, akana doborom javno te na vakera, ama tumen but džanena ko savo pravco džava ked vakerava strastija. Ked ka avel o strasti, o strasti nekogaš vodinela amen nego li amari godi. Džanena li odova? Primetingje li odova tu? A? Tegani i godi gotovo, na kerela buti. Stop. Stop i godi. Nane la mogućnost te razmislinel, soske o strasti but pobaro. Asana, a, asana. Ama akava i čačipe. Akava i paralelen, akava i ki psihologija, akava. Nane jednostavno, akate psihologija, akaleste buti kerge. O psihologo. A? E, a o Allah dželle šanuhu, angleder 1400 godini, akava amenge objasningja, bizo nisavo psihologi te ispitinel, bizo nisavo pedagogo te uštel. Heke, o Allah tuke akava vakergja. Ama akava ajetija haljovela salde koj, palem kerela pe lafi, salde učime manuša. E, Allah te amenge akava vakergja, da, keda avena o strastija amare, i godi blokirinela, na razmislinela više. Akava o Allah džangja amendar, eke i o Allah akava spomninela. O Allah priminela i teuba salde okoleskeri koj taro lengoro džahilluko ka kerel jekh hataja. Jani, kergja nepismeno manuš, bidžando manuš, akana te lilem ko amare prevodija, so amen džana jekh džahili, soj tano, jani, taro bidžandipe kergja greška. I o Allah vakerela akaleskeri toba, akaleskeri greška, akaleskeri hataja, o Allah dželle šanuhu priminela. Kabul kerela. Ama uslovno soj, za te priminela akana, panda jekh uslovi dela soj, palo o gunahi, odma te kerel tobe, istigfar. Te ov na kergja, odma tegani ka ava ko 18-to ajeti. Nane i toba te ovol kabuli okolengeri koj kerindor, kerindor, non stop, kerindor, kerindor gunahja, hem ked ka avel lenge paše o meribe, znači angleder o meribe, ked ka dikljol lenge o meribe, hem ka vakeren akana, me pokajinava man. O Allah lengiri toba kabuli nane te kerel. Nego kaskeri, odeja gunahi te kergja taze, hem od kodova taze, dodeka tano ov te kerel tobe, istigfar. Primeri akalestar. Hodža, tamam, tu vakergjan o ajeti. Ama de amenge avtuzutne primerencar akana. Šunen man akana. Ka vakerav tumenge, isi ma duj šuže primerija, inšallah, ka haljovane. Aj o prvo primerija agjaar te kere. Jekh čor. Prvo puti ked džala, akava ko dersija vakergjum tumenge. Ha, setinena tumen. Ked džala prvo puti te čorel, odote džanela soske gunahi kergja. Em celo dive, celo rat rahati nane, čorgjum, so kergjum. Akava i taze. Ko akava te kergja tobe, istigfari, Allah leskiri toba kabul. Ama jekh čor, jekh puti čorgja, duj puti, tri puti, pač puti, efta, 10, celo životo čorela, i ki kraj ko čoribe više čoribe na dikhela. Ka vakerel, me buti kerava, me više na čorava. Akaja mi buti, akaja mi profesija. Jani so kerela o gunahi? O gunahi legalizirinela. Ili pa, panda jekh primer, razmislinen, amen, jekh nepušači manuš, nepušači manuš, khuvela ko jekh, odola kaj so pušinen odoja, šiša. Sa čuro. Ked khuvela od početok, andre, au, kandela, čuro, perdo, perdo. Našti te trpinel. Soske, samo taze khuvgja andre. Ama te ačhilo jekh sati andre više, dikhela li odoja čuro? Dikhela li o čuro? Primetinela li o čuro? Primetinela li o više leskere pluke kalipe perdile, so? Leskere jakha kalipe perdile. Halile li akava primer? Ili na halile? Ha? E, phralalen, akava, ked khuvaja ko jekh than, kaj so i perdo čuro, od početak, i ama čuro. Beš 10 minuti andre, na primetinea više o čuro, tu da čuro ulja. Jekh gunahi primetinela pe od početok. Te odova gunahi astargja tumenge kalipe, te odova gunahi astargja than. Em odote širingjola, širingjola, širingjola. Odova gunahi više gunahi na dikhena. Halinen man. Eke o Allah akava akate vakerela. So i toba jekhe muslimaneskiri kabuli kerava, te ov palo odoja hataja, pali odoja greška, odma avela taro tobe istigfari, amen leske tobe istigfari kabuli keraja. Ha, em prodolžinela, o Allah lenge ka oprostinel, o Allah sa džanela, znači o Allah džanela leskoro kalbi, dikhela, em ov tano najšukar sudco akalestar. Ov džanela o sudo akalestar. Ha, but šužo ajeti, ha. But šužo ajeti. Vallahi billahi. Asavko ajeti pošužo akalestar nane ma. E akana. O Allah na priminela i toba. Akana nane primime i toba. Dži ratisarine, vakerge, ker so ka kere. Dži ko krajo meribe. Dži ko krajo meribe, o Allah priminela i toba. Ha? O Ibn Kesir, ha. Sa akalestar. Ama akate so vakerela akana o ajeti? So vakerela? Na priminela. Neka čitinen. Ve lejseti tevbetu. Na priminela pe tumari toba. Na. Lejse tano negacija. Ko arapsko gramatika. Negirinela. Negacija. Na priminela pe tumari toba. Kaskiri toba na priminela pe? A, kaskiri toba, interesantno. Lillezine ja'melune sejjieti hatta iza hadere ehadehumul mevt. Kergjan celo dživdipe gjunahija, kergjan, kergjan gjunahija, hem ked ka avel angle, ili pa anglal o sati e meribnaskoro, ili ked ka dikhel pe tiro meribe, hem te vakere, akana me pokajinava man, o Allah, tiri toba, sar e kjafireskiri toba so na kerela kabuli, agjaar tiri da toba kjafiri. Sar kjafiri merea, jani tiri toba da kabuli na kerela. Ha, akana vakeren isi vreme. Akana vakeren isi vreme. Palo 40 berš me ka džav ko hadž, panda na purilum, isi vreme, ka pijav, ka kerav, panda na purilum, panda me čhije na prandingjum, panda me čhave na prandingjum. Vakeren. Asavke hadisencar halena amaro šero. Ha? E pa, len akava ajeti, čhiven akana odole hadisencar. Na džanava kobor gjunahija te ovel tumen. Ko so nefezi, te vakergjen subhanallahi velhamdulillahi ve la ilahe illallah, vallahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kobor jekh more so proizvodinela pena, te ovel tumen gjunahija, o Allah tumari gjunahija kabuli, kani, jani ka oprostinel. Buhari hadis. Vallahi Buhari hadis. Ni hadž na. Billahi Buhari hadis tano. Ni hadž na, jani ni Ramazan na. Ha, jekh subhanallahi velhamdulillahi ve la ilahe illallah, vallahu ekber. Jani akava zikiri te kergjan. Kobor jekh more penja te ovel tumen. Jani so proizvodinela i penja, džanena o more, ha? Gjunahija o Allah kabuli ka kerel. O Allah tumari toba kabuli na kerela. O ajeti akana citirinava. Te tumen celo dživdipe gjunahi, gjunahi, gjunahi kergjen, angleder o meribe, diklen o meribe, tegani vakergjen, me ke avava taro tobe, me avava tari tobe istigfar. O Allah tumari toba kabuli na kerela. Vakerela sar e kjafireskiri toba so na kerela, agjaar tumari. E kjafire da spomnina. Ko isto rango e kjafireja čhivela tu. Ha? Čitinen, ja, čitinen o ajeti. Ma so tefsiri vaše. Ha? O ajeti jasno. O ajeti nane garavdo. O ajeti ko suretu Nisa 17-to, 18-to ajeti. Kaskere tobe nane te ovel. Junus čitina. Ja, ka čitina, ka čitina, akana ka čitina. Ka čitina sa. Jani, celo, akava tumenge objasningjum. Manuš celo, ko dersi setinena tumen. Ej, ovo i dersi, akava dersi sine 7, 8, 9 godini palal dersi. I kerdo miro. O nasvalipe ummeteskoro. Jekh taro dova vakergjum, puro manuš koj kerela tobe istigfari. Vakergjum. Odoleskoro tobe kabuli nane te kerel o Allah. I akate dingjum jekh primer. Jekh puro, jekh manuš, kergja, kergja, kergja toba. Kergja, kergja zina, na toba. Kergja, kergja zina. Purilo, močorilo. Šunen ma šukar. Purilo, kergja, našti više te kerel. E me akana mišin tobe istigfari tari zina kera. Halilen mani. Halilen mani. Jekh komardžija, celo dživdipe komari kergja, komari kergja. Više o jakha da leskere na dikhena, ov gelo barbuti frdel, akana me mišim ko pure berša. Ked više burilo više, na dikhela, i snaga na ikerela le više, tegani vakerela, me cidingjum ma taro gjunahi. Tu na cidingjan tu taro gjunahi, o gjunahi tutar cidingja. Našti. Zina, celo dživdipe zina kergjan, purilan, me cidava ma tari zina, zina na kerava. Čhinavgjan, tu na cidingjan tu tari zina, i zina tutar cidingja pe. Našti više, puro sijan, ka našel tutar. Normalno ka našel, so asana. Ja. Asana, ka asan, soske. Allah kate vakerela, ko pure berša kerdi teuba, angleder o meribe kerdi teuba, nane teuba, na priminela tumari teuba. Jasno ajeti? Ja. Jasno ajeti akalestar isi. Jasno ajeti akalestar. Ajde akava ajeti, kana ka vale. Ama ka čitina ko Musaskoro ajeti. Suretul Junus, 10. Ne, Suretul Junus, 90, 91. Aj, aj ka čitina o Musa alejhi selam, ked odvojnela o more, em ked o faraoni pali leste džala, hem o posledna momentija o dživdipe faraoneskere, so vakerela o faraoni, a so vakerela o Kurani. Šaj li Suretul Junus? 10. sura mislinava tani. Ja, ja, 10. sura mislinava. 91. ajet. 10. sura. Mislinava, primer. Na, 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 na. Dikhen. Junus tani 10. Na. Ja. Junus 10. sura trebela te ovel. Mislinava. E, tačno. Te nane 10., šaj. Oja, 90. A nane 90. Jekh angle, jekh palal. 90, 90. Sura Junus, 90. ajet. Araklen. Ajde jekh puti bosansko. Ja. 90., 91. ka čitina. Dikhen akana. Amaro halojbe tari teuba, dikhen Allaheskoro halojbe tari teuba. Hajde. Bismillahirrahmanirrahim. I mi prevedesmo preko mora sinove Izraelove. Amen nakhavgjem preko o more e Izraeleskere čhave. A za petama su im bili faraon i vojnici njegovi, progoneći ih ni krive ni dužne. Pala lende sine, jani o faraoni, ili pa našindor taro faraoni, pala lende kola sine, o vojnikoja, kola nane ola ni kriva ni dužna adalestar. A on, kad se poče daviti, uzviknu. A ked lila o faraoni akana, o faraoni ked lila te taslol, počmingja te vikinel. So počmingja te vikinel o faraoni? Ja vjerujem da nema Boga osim onoga u kojeg vjeruju sinovi Izraelovi. A, akana vakerela, me verujnava ko odova Devel kova verujnena o čhave e Izraeleskere. Jani ko Allahi. Mangela te vakerel. A. I ja se pokoravam. E, me pokorinava man. Zar sada? E, akana 91. ajet. O Allah akana. Zar sada? Zar ama akana? A pre si neposlušan bio i A celo životo sian sine neposlušno. Akana li kerea teuba, istigfari? Akana li tu kerea teuba? E, Allah odgovor dingja leske. Leske dingja odgovor, amenge da ka del odgovor, phralalen. Amare gunahenge o Allah amenge ka del odgovor. Akana li kerea teuba, istigfari? A, ko akala pure berša. A, celo dživdipe ko gunahi dživdingjan, akana alan teuba, istigfari rode. E, me li vakerava akava? O hodža Imeri li ikalgja akana tari pi godi akava ajeti? Me li pišingjum akava ajeti, me vasteja ko Kurani? Ili me mangava agjaar te ovel? Phralalen, odova teuba so tumen džanena mulo, neka merel otavdive više. Tumende ki tumari godi. Otavdive, inšallah, akava teuba neka funkcioninel upral tumende. Savi teuba? Teuba palo te kergjen jekh greška, hataja te kergjen, taro tumaro bidžandipe, hem pali hataja odma te keren teuba, istigfari. A na celo životo adžikergjen, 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 i angleder o meribe, me akana namazi ka kldinav. Me akana oruči ka ikerav. Me od akana so isi panda, zekati ka dav. Me od akana muslimani ka ovav. Me od akana hadži ka džav. O hadži najviše upotrebinela le akale bukenge. Prvo sa amare bukja ka završina, posle ka dža ko hadž, pa inšallah, o Allah, sar jekh maksumi kova bijangjola, Buhari hadis, Buhari hadis. Jekh hadisi sar so ikljola tari utroba e dijakoro bizo džunahija, agjaar da tumen te irangen tumen taro hadž, bez razlika ko kibor berša gelen, ja. Te irangen tumen taro hadž, agjaar čisto sar jekh maksumi kova ikljola tari utroba e dijake, bizo džunahija. Allah, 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 Allah. Akava islami gelo. Eke, akava islami. Amen angja amen dži ko akala stepenja. Čor, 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 čor. Posle ka kera tobe istigfari. Hovav, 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 hovav. Posle ka kera tobe istigfari. Ha manušengere hakoja, ha manušengere hakoja, ha manušengere hakoja. Posle ka kera tobe istigfari. Akava kergja amenge. Amen sa malo. So kergjem? Pazinen. Akava Jašar Nuri Öztürk angleder 5, 7 berš akava dersi tumenge vakergjem. Asavke hovavne hadisija so kerge e islameske, legaliziringe amenge o greške. Jani na sine načini taro legalizacija amare gjunahenge, asavke hadisencar legaliziringe amenge. O. Legaliziringe amare gjunahija. Kldinen namazi, tumare gjunahi afi magfiret. Taro namazi dži ko namazi, taro oruči dži ko oruči, tari džuma dži ki džuma, taro bajrami dži ko bajrami, o Allah tumare gjunahija afi magfireti kerela. E pa, pobaro legalizacija taro gjunahija postojnela li taro akava hadisi? Eke, jekh hadisi legaliziringja sa amare gjunahija. Legalizacija. Na trebela amenge više ajetija. Jani tu te kergjan hataja, dža namazi kldin. Ke te kergjan greška, dža oruči ker, te kergjan akava. Ja te na koslja pe ti greška, namazi ka kldine. Znači, amen namazi kldinaja samo amare gjunahija te kosa. A na kldinaja namazi soske o Allah naredinela amenge kldin namazi. Tu oruči kereja, znači, salde soske o oruči oprostinela tire gjunahija, odoleske ni kere. Asavko islami ciden, asavko hovavno islami, ujdurdimo dini ciden tari tumari godi, phralalen. Amen oruči keraja soske Allah naredinela amenge te kera oruči. Soske farzi kergja amenge oruči. A dali ka del amenge sevapija, ili dali amare gjunahija ka oprostinel, odova e Allaheskiri buti. Ama prvo me, miri buti, miri dolžnost, mire stvoriteleskeri, mire Allaheskeri ko than te anav trebela. A posle te oprostingja, oprostingja, te na. Tu džanea najšukar. Tu sian amaro Rabbi, tu džanea miro kalbi. O ajeti ki kraj ka završinela: Me džanava. Me džanava te anav o sudo ki kraj ka. Me sium o sudco ki kraj ka akalestar. Te setinena tumen ko ajetija so vakergjum, isi jekh narodo ko ka adžikerel. Ano Allah džanela kas ka čhivel ko odoja čekalna bašo adžikeribe. Džanela. A džanela kas ka čhivel le direktno ko džehennemi, a džanela kas ka čhivel direktno ko dženneti. Ha. Ja amen akale gjunahencar, akala islamsko učibnaja so avdive siklilem bizo ajetija. Ja me sar vakergjum, na me, angleder 30 berš Jašar Nuri Öztürk pišingja akalestar i kitabi. Kuransız musliman. Muslimanja bizo Kurani. Amen siem eke adala muslimanja. Muslimanja bizo Kurani. Soske amen o Kurani na čitingem ko ajeti, nego li agjaar. Taro kan ko kan. Šungem. Kan taro kan, kan taro kan, kan taro kan. Jani ker tobe istigfari. I savi gjunahi te kere, ker tobe istigfari. Allah i oprostlivo ja, ka len o hadisi taro dova, 99 dženen mudarja, gelo panda e 100 tunen na mudarja. Džanena odova, a? Odova ubica. Posle male o melekija maškar peste marge pe odote, ovi ko dženneti, okova i nane ko dženneti. Hadisija, o meleko da maškar peste, na džanena. Palo Džibrail rešingja o problemi. Akava vakergja so merinen o čekorija mišim. Kaj popaše, te i popaše ko dženneti. Te i popaše ko šukar narodo. Ja, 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 amen akava hadisi jekh strana, ja, akava rivajeti, akava prikazna, ikalge narodni prikazni na kalestar sine, tumen na džanena. Ja, amen pakjandile, amenge vakerge, 100 džene te mudargjan, nane problemi, aven tari tobe istigfari. Inšallah, Allah tumari toba kabuli ka kerel, ja. E tamam, me ka čitinav o 18-to ajeti. Tu čitin panda kobor hadisija mange. Me 18-to. Nane i toba kabuli te kerel, na priminel o Allah i toba kaskeri, okoleskeri koj kerindor, kerindor gjunahi, hem ked ka avel leske paše dži ko meribe, ked ka dikhel o meribe, ked ka avel paše dži ko meribe, ka vakerel akana me pokojinava, me pokajinava man, hem okova koj merela sar kjafiri, znači o Allah čhivela odole koj gjunahija kerela celo leskoro dživdipe, hem vakerela me pokajinava, ako vakergja muslimani sijum, ako, kova so vakerela me pokajinava man, dživdingja sar muslimani, ama gjunahencar. Ama amaro muslimanluko dživdingja. Jekh tabla taro muslimanluko kergja. Jekh slika. Savi slika? Na vakergja me sijum kjafiri akava manuš. So vakerela akana me pokajinava man. Akava vakergja me sijum musliman. Ama upre so vakerela non stop gjunahija kergja. Gjunahi, gjunahi, taro gjunahi, gjunahi, palo gjunahi. Gjunahi, palo gjunahi. Em ked dikhle o meribe, dikhle o puripe, vakergja akana me ka kera toba, istigfari taro sa mire gjunahija. I o Allah vakerela: Isto sijan sar jekh kjafiri. Sar e kjafire so ka čhivav ko džehennemi, tut da ko džehennemi ka čhivav. Badjava so vakergjan tu me sijum muslimani. Ja, o ajeti, lenge jekh bari dukavutni kazna spreminaja. Čitinen o ajeti sar završinela. Kaske? Lenge, e duje dženenge. Hem okova koj vakergja pe muslimani, gjunahi, gjunahi, palo gjunahi kergja. Em ki kraj ka samo vakergja pe moja me kerava tobe, istigfari. Hem o kjafiri, o Allah duje dženenge o džehennemi bari dukavutno than spreminela, odova leskoro than tano džehennemi. Leskoro anav i džehennemi. E me li čhigjum akava ajeti, phralalen, me lilum me vastencar i kagjum. Pišingjum akate jekh ajeti sar mange odgovorinela, sar e hodžaskero racionalno godjake sar odgovorinela. Miro racionalni godi akate nane. Allaheskeri godi akate. Allaheskoro logika akate. Allaheskere jaka akate. Allaheskoro dini akate objasninela pe. Hajde me, hajde akava ajeti. Len faraoni. Vakergja li akana me kera, akana li kergjan tu toba? Akana li ave te toba? Kergjan so kergjan, na kavgjan sa to dživdipe, akana ave. Ked dikhljan o meribe, ked darandilan taro meribe. O Muhamed Asad prvo vakerela lese isto. Ja, so vakerela? Najviše klasična komentatora kadava vakerena deka dži ko meribe šaj te kere. Ja, o klasična, ja, o klasična, ili pa o tradicionalna alimija normalno ka vakeren dži ko meribe, o Allah tumari toba kabuli ka kerel. Kala Buharija hadis. Buharija hadis, znači nane bizo hadisi. Dikhljova. Interpretacija o 18. fers utvrdila, ja, deka nane tačno. A šaj te čitina, mangena li panda jekh ajeti te čitina? Šaj te čitina Ali Imran 135, fenomenalno. Ja, ajde, Ali Imran 135, ima nisi ma panda jekh, ama ajde Ali Imran da, odova da šužo ajeti. Ali Imran, kase na po... Ja, trito sura, 135. I za one koji se, kada grijeh počine ili kad se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoje zamole. A ko će oprostiti grijehe ako ne Allah? I koji svjesno u grijehu ne ustraju. Ja. Kola svesno o grevo na čerena. Na kerena. Ama Suretu Rum, 30. sura, 57. ajeti, panda jekh nešto šužkar vakerela. Čina? Adžikeri te arakhen Suretu Rum, thave te nakha odova ajeti. Besim Korkut, 410. strana. 57. Trajciš, ja. 57. ajeti, 57. Suretu Rum. Bismillahirrahmanirrahim. Toga dana neće ničem poslužiti. Znači, pravdanja. Nikaske nane te služinel odova dive. Soj? Pravdanja onima koji su se prema sebi ogriješili. Znači, odova dive, opravdanje lengoro, opravdibe lengoro, nane te, ka našti te spasinen len. I neće se od njih tražiti da se Allahu umile. Ne, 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 nane više so te rodel pe. Pa ja. A, sako nešto. Celo dživdipe, dživdinen tumen gjunahencar. Phralalen, na ka avgjem e hristijanen, mora te vakerav tumenge akate. O hristijanja ko javer sistemi kerge, amen imitiringjem len samo javer pakovanje, akatar o pakovanje javer bikingjem. A? Ja. Ma dikh akana ko hadisi taro pejgambereskoro šefati. Gunahija kobor mangena keren, ama o pejgamberi ka spasinel amen. Ka spasinel amen. Akana len i Biblija bašo Isa, o isto vakerela. Bašo hristijanja. Sar so tumare hadisija bašo pejgamberi vakerena, agjaar i Biblija vakerela bašo Isa alejhi selam. Isto, nema razlika, brat. Samo javer logičko bikibe. Amenge. Ova amenge medo. Ja. O hristijanja legaliziringe o gunahi ko piro din. Sa, ker gunahi, khuv ki odoja kabina, sar vikinela pe odoja. Khuv odoja te. Vaker, vaker, vaker e poposke, o popo te šunel, te šunel, ov da ka kerel. Doborom, doborom, završimi ti buti. Tri puta amen. Ama legaliziringe, legalizacija kerge odolestar. Amende ko javer način. Amende ko javer načini. Šunen tumen, ka dikhen akala bukja. Tumen šaj na džanena islami šukar. Te pendžaren o islami ka vakeren aman Allah. Aman Allah. Manuš, amen o hodžalarija, džaja sine, manuš angleder te merel, to jest mulo manuš, i pučaja le kobor namazija na kldingja. Kobor berš namazi na kldingja. Doborom, na postingja, doborom namazija ka platinel e hodžaske, doborom oručija ka platinel e hodžaske, amen do pare ka la, i baši leske namazi, jani, jekhe ibadeteja, jekhe ibadeteja, odova ka završina. Ko Istanbul e pandž. E so mangena akana? Ko hristijanja isi, hristijanja, sa kergjem len, greška, greška, greška. Pa amende da isi be, phralalen, soske keraja amen, a? Ja, akava isi ko gala, čhivaja sine tespije bare, em posle ko tespije nakhavaja sine, brojinaja sine, kobor namazija. Phralalen, te ko hristijanja sine, amende da sine. Soske amende sine, soske amen akava Kurani na čitingjem. Kuransız musliman. Muslimanja bizo Kurani. Eke agjaar bikinge amenge. Akava Kurani. Te na haljovali. Te na haljovali. Znači, amen pana nakha sa o hrišćanja angleder so nakhađa, amen tupru pana nakha. Ne, tamam, ama akana amen o Roma pendžaraja akava. Phralalen ko Koraja, ko Arapija, ko sine akava, panda isi da ende ko nesave kava. Džan ko Marokanci akava isi. So mislinena tu? Den denes ko gava odova isi le. Den denes isi asavko pakjaibe. I odova baro broj. A, 80% taro muslimanja asavko pakjaibe isi. Sa dži dodeka na iklile akala manuša te čitinen javno Kurani te vakeren dosta više akale. Akale pakjaibnaja. Len avdive o Kurani neka vodinel tumen. Dosta vodingja tumen tumare tradicije, tumare rivajetija. Len akana, len. Manuš dersi kergja okova puti. 1 sati dersi kergja. O manuš so mudargja 99 dženen. So mangla oprost. Ej, te šunen. Ej, te šunen, te šunen. 99 dženen mudargja. Mangla tobe istigfari. O hodža da na prizningja leske. I onda e hodža da mudargja. Gelo jekhe hodža, arakhlja jekh hodža, vakergja, oja šaj te oprostinel tuke. Ker jekh tobe istigfari, o Allah oprostinel tuke. Džan dor te kerel tobe istigfari, merela. Da. Merela. Posle palo dova avena o melekija. Akala vakerena džehennemlija, okova vakerela džennetlija, okova džehennemlija, okova džennet. E, o meleko da maškar peste, astarge pe odote. Posle ma avela o Džibril. Rešinela, soj akaja buti. Merinen miši mo čekorija. Merinen čekoren, sar završingja i buti. Amen da akale hadiseja, amaro vilo, sar te vakera. Bilagja. Bilagja. Bilagja amaro vilo. Amen da, šun, šun, šungjan li o dersi bre, šungjan li o džaka. Te prodolžina, eten sar ili ma te prodolžina, te vakera dosta za avdiveske, soske počnula 19, 20, 21, 23, 22. Na, šukar. Javer ajetija taro Kurani. Javer tema kerela lafi o Allah dželle šanuhu. Tari džuvli palem iranela pe palal. Ki džuvli. Ama akala ajetija inšallah ma te bistra, a? Illa el-Fatiha.